Next horse in the track is number 20, Greifi frá Holtsmúla, 9 years old, black. Father Rökkvi frá Horlaugstöðum, mother Gletting frá Holtsmúla, written by Reynir Örn Pálmason. Gjörðu svo vel, Reynir, vertu velkominn. Það Greifi frá Holtsmúla, gjörðu svo vel. Augnablikinu þarf 8,49 til að komast meðal 7 efstu. The B finals. Þar á eftir kemur Greifi frá Holtsmúla 1, Brúnalit undan Rökkva frá Hárlaugstöðum og Glettingu frá Holtsmúla 1. Is Óttar frá Hvítárholti, 15 years old, black, father Gustu frá Grund, mother Óttar frá Hvítárholti, written by on the long side near the audience. Fær fyrir tölt, 8,7, 8,6, 8,8, 8,6 og 8,6, sem gera 8,66. Greifi frá Holtsmúla, 8,66. With a star, father Oddur frá Selfossi, mother Lill.
frá Holtsmúla 8.60. Og lokum einkunnir fyrir Sturlu frá Hafsteinsstöðum. Á skjánum má sjá stöðuna núna. And on the screens you can see how the score stand at the moment. Greifi frá Holtsmúla. Hlýtur 8,7, 8,6, 8,5, 8,5 og 8,6 sem gera 8,58. Greifi frá Holtsmúla 8.58. Töluvert margir stóðist að hann á meðal, þá ekki alveg allir. Frissan Lotta setti bæði geldinga og stóðista aftur fyrir sig.